Testing 1, 2.
Sofa man malo tātou ri whaolo Iesu Keriso, o ke whātārofa ma whawhero I kuai le pa ia sauninga mata, sauninga whale ainga, ia Daviciniarita, ia maia, ki o tātou tāpo ia tu I le tua. Aua le ato tu vale o tau loto, ai o whātua tua atu I le tua, ma whātua tua atu po ia te ia. Amen. Oh
fiafinga ia o lau whanau lenei fiafi. E ui lava ina uftia I mātou le ao pomsa, o le mātou talitonunga, o oe o le mātou malamalama, le atua lo mātou tamā. Susui ai foi le nā tūra o le soifuanga. Aso taunga le muai, maaso foi e le taunga le muai. Taimi o le fiafia, taimi foi o le ata, maise foi o le taimi o le whaanoanoa. A o le mātou talitonunga, o e lava o le mātou atua, e tū mau pea lo walofa. O na nafi o le aso, ma le atu wala wale whaavau. Mātou whemori maua I le neia fiafi, a o le ngariunga lua. Lava o se sa fiafinga, ma se vi inga e watu ia te oelo mātou atua. A o mātou whemori maua I whaatasi, ma le tino maliu o le awhine. Lau lava pule whai tō tasi, wa o e lava o le atua pule au lunga a toa malalo nei. Mātou whiofofta I alanga ina lau vi inga. Watu ki taulanga o le vi inga ma le whaftai a te oelo mātou atua. Wa e whatau nuwina le nei whamoe moe tāua. Wi lava le ti ngā o le oti le ri ie. Ai o mātou tai tonu. Siri le malamalama o oelo mātou atua. Wha malamalama ina o mātou loto a toa mo mātou anga. Le nganga e wheriwe ina o mātou tangata o le nganga e mauailo mātou mālosi. E Malie e o mātou loto I mea lele I malawareri. Ia vi ia lava oelo mātou atua, ia sangtu mauni pere mamalu ma tsitsit ese la o fionga. O no lo wolofa ma lo whamaon. Mātou whemori maua I tondolo malmalpa ia reri ie. O ainga na lua o ta mama tina, me se foi am tanga ruanga. Ngā lurua e ia o auna le ie. Ia mātou ia fia whātasi, mātou sa afi whātasi, mātou whemori mauai. O na o lau walau pa ia I lea whawhine po se tasi o whanau o le nei hainga. Whātai alofa, whātai angale. Whai lawa lau pule whai tō tasi le ie. Ma bea foi lau wala au lea whine o whai maala. Mātou te whape nei e le nei na fiafi. Mai se foi o a inga. Wo mai mātou te masani o lolo. Fo yaso mātou te rekto e wheiroa. Ia o le nei o mātou whemori mauai le nei tūla. Ia vi ia lava oelo mātou atua I mea u. A tei tā lengi māngwa. O sia mana tamau ainga whasoa ilo mātou wola e mai se whanau le ri ie. O mea lofa ne tu wina ia te ila tau. Ea le poto mana tamai. Le mawhau. Ia ngai ila tau ma o onga. To se puna vai le ri ie. Ia vi ia lava oe wea o maia mea siri mo le mātou wola. E vangani maa ino mātou wola e le nila rolangi le tu maka. Ui lava ina utia ina pea lo mātou wola e le fili mana mai lei. I te iane o oe le mātou atua o le manu malo. Ne afuanga leo le mātou manu malo a ia I le nila rolangi ino. Haftai anganga pa ia pesoasoani. Vea lava lau fionga e whai matawhatafa o lau whanau e meise lava I teimi e le taunga le muwai lo mātou wola. Teimi e sidio na e lata mai a te mātou o te sosoani, te wha maise, wha mawhanawhana. Te sufi foi ma e wha maite o mātou loto. Ia ala e ao na mātou sawa wari aire. O whaftai siri taulangan saunia e lo walpele o Jesu Kiristo. O fo atoa mai e lo soifua atoa e langaina lo mātou to I lalo popo I langsala. Koe pātitu mātou ma le oti langsala, koe pātitu mai le ola pou o le ami o tonu. Ia whaftai tere la wala mātou. Ia whamangalo ni o mātou se. Ne nā male a la ina lausi da whanga I o mātou tangata. Whaia pēr mea mātou te loto iai. Mātou te le isu stai fōi da musunga lo wangang pa ia I o mātou loto.
Awa vele maala se masala ile anga la fana. Tamalo fae fa mole mole. Fa mangalo I matou. Ngalo foi le fine le ie yone se mani yone foi fa fita uli pe ngai mai. Ya ve ia taulanga tu tasi taulanga siri na e o fo atoa mai e lo soi fu. Lava lea mo lo matou fa mangalo. Ya fa manuia matou tapu nga nei le. Tio mai o nga pa ia te mafuta ina o matou tanga. O le nga fa mai. Na nga fa mafana wa ia matou wo ia o lo ia te o le upole. Alo fa mai e lo matou vai fa mole po mo le ngi lo matou wola fia o na mo. Manuia matou ubane nga lei foi lau au na. Ngai e foi matiu te faiva mai sere. Lo fina ngalo e ala le tausi ina le mtanga ruenga. Maua to fa pa ia maua lo chel. Fua fa tua au na me uma ya te oelo matou. Nga lei foi ni tamama tua mtinama tua. Le ainga mai se foi le mtanga ruenga ma le nu. Ye lo lofa ma ia fa ma fana ina matou. Le mana o lo wanga pa I. Ya lo fa mai le amatanga o sauninga o le afinde. Tatou au ma oe manuia I me uma matou te faia. A moenga mo le aswa taia o le I. Ya au li tia me uma I lo fatasima. Matou faitau yo fionga fa mal malam. Te upu hoi matou te femori ma wa yai le nei fiafi. Ia vi ia lava oelo matou tua o no matou tanga. Fio matou talo fatasi ma le telo mananga lilo yo matou lo. Ya wale tamalo fae fa mole ia e lofa matari. Te biso man malo matou wole talo atuaini. Lo matou tamae o le langi ia pa ia lo suafu. Yo o mai lo malo ia faia lo fina ngalo le lalolangi e peio na faia ele na. E fo ai mai ia te matou le aso nei a matou me ai e te tau ma le aso. Ia e fa mangalo ia te matou ia matou wangsala. E peio I matou fo I o na matou fa mangalo ina atu. Ie waanga le anga mai ia te matou. Awa fo ia te ina I matou le fa o soso. A ia e la vea ia I matou ai le leanga. Awa e o le malo male mana. A toa malevi inga e faa wawau lava. Amen. Amen. Le bi inga le tua o sao nia le foi pese mai te vea.
Uponiso Udima Alua Tangata Udima. O le feitawina o afionga whiwhiria le tua. Wa o mātou iloa a whai e le ptia lo mātou whale apitanga whalaurangi. Wa ia te mātou le whale mai le tua. O le whale le whai e lima e whaavavau i le langi. O wā fo iwa mātou whio i le nei whale. O lo nau tele i le fia whaofuina lo mātou whale mai le langi. A whai fo i whaofuina i mātou e le maua i mātou e le lavlova. O wā o i mātou o i le nei whale apitanga. O whio i mātou o lo maftia. Le ona ua mātou loto ina ia to e seina o a ia whaofuina ni ia to whatu moana ina le uvale i le ola. O ia fo i usaunia i mātou mo le nei lava mea. O le tua ia, o ia fo i ufo i mai le whamaoni o le nganga ia te mātou. Talu pe le nganga o le tua, anga malama, ma whamanatu pea i o tātou loto ana whiong pa ia. Lima taitei nai o tātou whamoe moe nei. Ma fiaf mea tuma pea ia te ia, lona lava vi inga. Nei eo o whaavavau lava. Amene. Ya. Le tu lau te whataro whatuai le pai o sauninga. Pai o ainga rua. Tu tele mai tu taulangi te nene foi pai o tātou nei. Ia whapeo wō mai masani. A lor soi fua lau le nei. Ma lo hol tau atai fi au mga ruenga mfufuang. Ia le au o tātou whale le tua le nei fiaf. Ia wā sauninga amata o le awhapine nei. O le teimi nei ia o le awanoa lau tele lea mō mōri mau au wā i le tamaitai ia lita. Mai whare ka ko whanga o ngai whare anga mea lau roko. Ia, o le aso le nei, e taua o le aso le family service. Ia, o le nganga o sauninga nei, we are here to celebrate, let us, our memory, ia ma mea o ma whapena, tatou mawhtanga malita. Ia, o le winga nama le whamoe moe o nei aso. Ia, o le wanoa lau tele nei, ma temi nei, ia o tala le wanoa, e fia mon mau, ia ma ngai mai lumai nei. Sua fale tua tortas te male alo melanga pa ia. Ya o tula I tuai. Pai te mori mau o ale. Maftanga me la fine. Mo buona o fafela I la sunga le. Kai ta I samninga. La sunga al pats. Fafenga I taulangi le mali toa ainga am tangi me to fit. A pe fol presidente lauto. Ya, fafela fol pa ia me malbu. Ainga le lua. Sunga le li fefe auma. Lo matu ainga I medinei. Ya, best fol. E ua alo lo famai. Ya, no le toe. Samninga le afine. O no ua o matua ta vai al fanu nei e be fingo fie
te mea na tupu mai. Whanau nei a tuua le aonga ia whapena. A o fori taimi e aonga, ia umba, ia mai a tabale ma mai le ainga. Na ua tulai mai whaalave. O mana tua pea le maenga salamu e lua siku matoro. Pai pea I taimi o matoro. E wina au sabani le vanua le ata le atu. O te le whelava I se melea. Wa o e ta te whatachi ma. Wha whanapania nyai au. Le tangata pua ngatia. Ya, e le umi whamtalanga. A o tausi le mai o au whabausiri tapa upau tachis. Ya, ma le tina le ainga whaliu. Ma ua le ta iai o lita tanifa Mauava. Ya, whapea hoi poto. Wa whaisi pao ia te aona o whawhelo i atu. Tā ngā luenga I tia veuta. E whaingo fie. Lewa pionga tuia vi. Mali ta uso. Malai male uso ali. Le fio le mapu. Ya, ai whapea foi. Ia la stilasi o tā ngā luenga I ona tūlana whaalupe. Lau tina lau lei malbu malu ia te oi sale au mua. Ta matu atu e matu ta nipa mpoto. O upu a ta tatu ta mabai. O lau tau whawhenga ingal nā. A whioti ai tia vea. E tanu wei. Ya pita yan. Ya wa este a wala leri. Apena bala aule tua. Ono se fawe lave whanau. Lea wa. Fua ili tatu whilua. Ima lie nei. Olo tāpua iai ngā luenga. Ale mātou tāblanga tangata. Sunga William le Robertson. Ma e vide loli. Ya mātou tāwlanga I o lātou te ngā lua le sinoti nā. Ya ai. Pa taitele kia vea. Lo tauanga le a tanipa mpota ma le whanau. E na e lau tau mātanga. Ya e le whanau noa. O a ua. Wai la unga mutoe ino le kale sia. E wia wai ngā tāle maftanga mwhanau. Ai outa mtua loto telu. Te ia e de ialu. Ia o lita. O le a mau te no. Ia este a wala leri. Te le iai. A te talo pe le tua. Ya, whamawhana mailo nā nganga. Ngā luenga fo ia le whai le tausimita ngā luenga ma tina le ausu. Ia walo mātou iai. Whapelu mita ngā luenga. Ia, asa mori mapupu a. O le mea sirina whaingata e lua aso. O litau wa sa onga o te le lopo iai nisi. I le Saint Mary le vai moso. Ya, ona iai loa lea le si tanga ua ta dia I le universite. Asu tofi ngā e asu kalede. Ya, tupu ai wha lawe lesto na. Ya, o te le tau whaiaku. Ai, o la sila mai le li. O le tua e lofa. O le tua whamangalo. Ai, o le mea ua whai ai whanau I ate ia. O mai a fwoi susu e ngā leo leo wa whamai.
Malie wa ulea lita do naola ya mele fa mtalatu ma ai le winga le mato maftanga a o malo al mato lotu le spalele o prato le fine al blo fa yo me a onga il la potwa fale o mato pe na yan ya na asto nai o mai tanito poto ya la vai e ia rita de pot le ai am se mata sale se me ya nana kala cuerpo ya wa tu puelfa la vela fine ya ne sapa mtalang ya le nganga peno foi ya lo fa mata no pede tua ma tua la tausia lita ya ma fa na wo pe na mata ni ai me ni ma tua ya wa to echea lita ya lo na loto ya ale lo fo le tua de pen vai pa tele ainga fait au mo ainga ya ainga fo yo na le ainga lo to wanga le mo lo to wa lo pa ma fa na wa me o tupu ya tanita poto ma o ma tua ya ola o moli mo ulea ya lo fa le tua ya sa vinga mata le afin e yai danga le leio le tua manuele sunga ya al pat fai ma tausin tanga bangai kale siam le tisi ma di nei pa pele con tua ya tola al pat ya manuele foi paulo mangat tau ma wa to wanga le leio fa nau pe na ya ne yas ya ya fa tai o wo mai ko la so na pi o talat ya ele ya che manat fa tinga anyal tanga bang ya fa tai lo to pai fa ngai e na lo fa mai ya tani fa po mal fa lau tau na ya lo fangia le tua ba tanga i tau sanga toi ya do nanga le ya la u pa tai pu le ne umi ya lo ya i se fio mai ya wa kanau ya mani tele el malanga lita ba mo no fang de langi lo tau sino ia tau cristiano toi fua mai manuia Okay. Te foi pa ia ma malu ka sia aya inga pa te mai
Sophia Andrew Silosi Mauava. Wa ua leo luma kua luma whanonga. So ia kangifa mpoto. Ia le afa isa umuri mapupu. E moni maule akua i le mamafukanga ma le kua finge. O lika o se tangaka loko mawalalo. Loko mawalalo. E anga malu i kausa afia. Le mako wola kupupu wa i fafo i Australia. O le pele lea o makua. Leanga o se kenge e alofa. E mongi le alofa. Ai leo se kenge fo i kaukala. Se ibanga ngā u tisiri mai se mea. E le whaingo fie. Uia ua koe mākou whailoa i o le maliu ma le oki. Le ngalo ia ke au. O ngā ngādu wenga le leile maku wainga. O se ka ngaka e kumu i le whaaloalo. Whaaloalo. Usa o le kenge leo lika e le kari upu. E le o pei o langa usu makua le leo lina. O lina o le makua i kari upu a e ese i ar kenge lea. Le kenge leo ka oko mai. Ele ia kenge leo makua. Ai e ua whaili fi ngaro le ua o ia e pule ia lika whaakai lau kausinga e lau whangau e ko anima lau whangau kenge re Malie. Ai. Dica. Já fazer aqui no sol. Ai. Mas o que era muito fácil de como foi finge, poder assim. Só ficar indo no lufa. Eu ia na bala de maco pangufo, ongofi ang mga dungo ia. Sabla ia. Dika le mawalo fa mau di lei la ia o se moli mau pu nga mau ia le ka penga me lo sino ko si fa ko ia ilo wa tele mal fa lo fa tai
Atalofa atu I lau sunga taitai sauninga. Pea foi matanga luenga potpoto. Ia uso mawo maainga o iai nei afi afi. Ia au laulua kiliona. I'm the second eldest brother of Lika. Yeah. Se muli mau pupu lea whaisi o sister. Me and my sister, we were very close. You know? We share kind of the same personality. Lika, you know, she's so beautiful. She's been in Samoa while we're in Australia. She's grown so much. Samoa has matured my sister. She's looking after my parents and the local. Lika is she's soft, but she's a loving young lady. O Lika ia pea whaika loe mawhanga e alu Lika kangi kong poku pa mai te songa knowing pa o Lika e le kaika ia whasi e Lika mawhanga. She's very soft on them. O Lika ngā pele lawa e loko sio sister. E vili mai asking e whawhikai mai e kia u. E le wa e ngonga ia I o ke me mako ngofo ai. I o I me ponge. Lika, you know my heart. I love you so much. You know. May you rest in peace. I love you, my sister. Fatu lo sunga taitai. Lo wa. Ata lo fatu ntanga luenga I bailoi Malie. Baseball tapa umai ngol tatu. Ino tulanga falu. Ya se fata lo fatu mo se Paulo tau le tua le ngata. Ni e nga tau ilang. Le ata oto wa fa mai na tai lot. Tulanga I pa ia sam fangka e uri sau siteni uri sau tu nga tau lotu le tau lot fale ai family service masina lea te nei se yo mai de duani va yaso e dua mali sa fa ia matu le si mali in kako o le lot fale ai ngai limai tula ta sa ala ta wa lua de va yaso mali sa fa ia matu I teniden tolu tula yo sa fianga mo lo to si la fia o te langona to tele la fia la to te si la fia lo ngom ta fa ya o ye fu isi so pale ingo ye fa ingo ina ya sa fa ilo sa fa ilo mutangi di stem te ni ro ayu la o telu fa ngal o mutangi o fata tali se na ta fielo o mtang ala fa la tu la sinu e fo lo to pa u
mo si la fia ya o le uso fa mausit o tu lai mai se fai se mo li mau di tene le mo li mai alo fa ngal tina fa nau o uso mto fa fine mai la to le mfona malanga ma o le mele utsa wai mau lalo ai lalo teni den mo si la fia o tako mele ye le universite le wa tuli etu de Samoa o tako le to tele ala to fo ma ile wo tele ile me hode le kolisia le ale malo le wo mau to finga le tangata ai la to o lo kapinga o le Highlander sina au malo si le la ini to sanga le mai mo ne ia a wo fia sa wa fa se modi ma o te se mal tau sanga le na mau mai malo Ukraine sane ia la to fa fianga fianga le o le au manga sa wo ye me o le au siba pa wa le o le tene ma mani no mana o ma to te o se mata le mele na mau mai o fi uma ma le level po o la to wa ye to do tala no to e alu po fa tu tam gal me to o la to tala fi na o mana o ma to te o se ba ai le mele na mau mai o le lumana ai le o tamai o ainga. Children are the future of tomorrow. The family, the church and the nations. O le teine le SLF le mo le teine. Na mata wole ile fiafi le fianga le. Mata fo i mai lo le o le timu i al po asa bat fo sa tu fa me ai fa pe ai o mai le ini me ai to fu mala to mai me ai na o mai o ia tu ia sa ona le me fa sa mo na o mai le ta vale ma pai mai la to me ai na ma to wo fo le si ya so le mala ma le ma to wo mai ma to tal o la ofisini le tene le o set sa ko what do you want to do after school Melan tala I want to be a lawyer. But you can do it. Try your best. Oliva ai ma wadunga le sa wa ye tini le. Sa au fa pe. Te wala tu I o tako I le universite. Wa le wa le I le universite na wa ala pa mata I tau sanga le. Sa au mimita ya tini le fa pe e o ti o. O tal sa o le universite le o tako sina universite le I si olo fa na wo oti ya sa o fa pe ele fa ele me mana o tani fa poto ya du estadi el watu ile universite sa umna o la tu ye ai ta si ol me tai min ma wo el tala le bidia tu lo uso mai fa mau ka fa no bidia tu ka watu ele me watu watu le alme bo mo le lo ai o ti sau ai ba u dia ai pe ti sau ale wo fo ye o ti sau ele fo no le sau ele wa fine na tu mateo mai o mana abelo na va yeso malo to ide fi ya ta o foi tu no foi vai lo matu ai o le aua e fai masui o to o le meana o chau fia fa le se morima le ia fi ya o mo ngalo fola ya o so no fo ma o la ule morima fai masui o tinama ai ma o lo tangi mai ya o le me fona a woi mai e manuela sungal tai manu fo tatu ta po I me fia I fo me mia Dia pesca ko pesenga skasi mo mole sa ele le o mai le la to pito fa mo mole
talo patua ila sunga le te sauninga. Le ngata fo ilea le presidena le ausoi Malie nei. Ia le ngata fo ilea o le mtanga luenga malo si mai si avea. Ia tuku mai. O usoa malo. O taso awai whaatasi la Sophia Conrad. O le aso nei le sas whanonua. O le aso Sophia o teine lea. Nei tau mate po aia. Ia. Wa o le uso potoa. O le anti Leorita. O foi le ngoa kenge lea. O le kele yo story kenge lea. E mo inga o le nge. O le ola. A kua kenge lea o ta. O le kele kaime kenge lea. Sai la lo. Ia e o ai kamaki ia. O lina o Kiliosios. E ese le closer mako relationship mo nisi ia mo nefi. E make open up as a problem. O le whainga wa o nefi ia mo nisi. It's like a sister to them. All of them until now. O le makamafkanga ma Rita. E o le kengele, o le quiet ia. E whainga kai o ngā whaali o ngā sala kiki alonga o langa. A o le au poisi ia ma kaile o lina, whaaliu, o Gloria. E whaila ko mo lau whale. E whaila mo lau whale ngā kuai ia lako mea whaingai wa makamaka ngā o whaingangi wa musi whaingangi loa e makua. E pila e lalafi aku o yakea. Usa lea wao e alu iaile connection le i makua. Mo whai ai au wale ngā angati mea. Awa whailo le wo ka makiki pe kangole ava pe kangole e ula ula. Ka au mai. Pai ka lia mo ngā wako whainga luenga. Wa maua ko kupe e mawhai anga whakau e o kou mea ko ke manga awai. O le o langa ngā mo le life ngā leiko. O le a peke ia 12. Maua lor ngā luenga. E se me ko te pole ai. Wa maua kupe whakau ai me ke mga awai. Maua me ke mga whai ei mea so se mea lava e mai se kau singa o makua. Pule ai o ngā mea. Sa mau mai ngai malo ko dua ila solusi valu o te sema. O ngā ngisi fo i o whalawelawe o mako a ingai kua. O ma ualenga ngofo il whalelenga i tupu al whalawelawe se o nisi lea. O la stofi lea. La ma o ai kua. Ai wala awa kua se o ka mamu se o ki ngā. O mai ia whai se loko. Ngā lua wako ele kua o ngai whai fo i le mamau. O lau ko dua e ngofo le maka wha. O whai aku lo se o kala e lau ko dua. I ka o ia e whai sika ko loko ka o ai a o kimu a ngā o ngā. Ai ke ua mau aku i kongore whale. Ia lai sa whai le princesa le i kua o ko inga maloma kua la e whai ke fong. Whai ron mako loko ngar ko wha ko lima mako ia rita. I le pōlea. Ko lima mako whai mako loko. Umaro mako loko. Mako whako wharo fo i sauro fo i whako wha mai. Sa pe ngā fo i whako wha ku ngai o makua la mao. Le mao nga rea. Whako amau mai le sa. O ngā maki o maki wha maa vai mai. Le la mao le vai aso lea. O ke whako wha koe shoke. Ai koe kangu a koe amu ia o lori. Auntie, can I go to that house?
fai aku la wo loka le fale ma ke o e loka le fale ko le ai au ke an ko fa mai lo ko loka kala ia le fale o me ke ngene fai a pe a lonkinga please auntie please can I go Saulo kisi e o pe okay anula ali numa awa ke ali tua pai au mea onga nela mau mama ele la sa mai ngofo le vai ko inga malompu kari o ko ale mau lo ngafia asu ko fia falai ai bidi e kulos o ko putana bela via pa pei fo lo ma papa ngai bom ke leo Deve fai essa tatuagem. Wana ole tua pula de tua forma leo. Fai fo. Você se elefana. Se la fia le a tua meu. Ole nei tai. Esse é o Sophia no vídeo. Ola ua o te sawa lina waiaso sa matoia. So si taimea e te waaia ia o waiaso. Hi breathing. She always said, oh yes auntie, she always like that. She smiled at me. Yoi, e pretty ia. So much. Pretty this day. My mom. O mele lei sao ai le se mori mau se tase o whanau se tase o tuangane i tili kili masios o le teine lea na whaia o mau whanau le awani ina wasa mato i la loa e ese le wha maun e ese fo i le alofa mle anga le lei ia tarsia ia ia maua sona na fuanga mau i le lang. Ia o se mole mau lea te iloa foi, ua vela foi i whang. O se mole mau pu lea si o te. Manuia le malanga rita. Mat whaalo whaaftai. Tula i Malie nga whaalo nei vai ngor tau ningo. Salo whatua i lau sunga te isa. Whatai mo le awa no saua o maua i nei asia. Salo whatua i. Whaia man mamalu. Nga ngata fo i leo. Au na lea siong whatua o taso whaifa. Tau ninga whaatasi le nei asia. Au wale a Sophia Field. O le tamaitai nei. Nei tiringia po o ailo nei tangata. Ai au pea o na whailoa ma. Whailoa atu pea ia. Lo tutu atu whai nei ma lo tula iat. Iau, wau nei. Wau nei a president al au salavou sa maso ngā lue ma. Mai puling sese nei. Whai asoi po ise moni mau. E wingai le. Maso mafutanga maso maitai nei. E taluai. Ta o mana o lava iei ane mena o mana o ai le asore nei. O nei wale awai mai le situ o lua lau whanau. Lau au salavou. Awai pei o tu a whalea. Le iai le talaso. O lina. O le keni siva sa moa lea lau au salavou. E ire si lua lai oi tutuila.
ai pei o lea. O ia lava le sa imua lava ia ili. Pai ngā si sa moni. Deo wad. Ia o te lo ia dina po o na maua ia. Lea o ngau si sa mawad. O le mata mafsanga mata mai taini. Te mai sa ia nga malu. Le se mawalalu. I lewa aia ni o na winga. E se tine maulalo na luto. Pile mu lava ia. Le mata whianga ia i tono mea ala au taravo. E se alea tine whaalongo lava. Le se leo. E alu lava mat whaalongo ia. Taimina whaalongo i di tala. Tenga tā ia. Awai, tale se mawhau e. E iloa i di te maitai nei ia, tu ai ngā whapea nei. Wai se asa fo i o wa aia ni o nau ringa. Tau sa awhia ana ia, lota mawalalo. Le langona se leo. Ai, awere nei tu la. Ia, gato e foi whamakan whananga ia se ouro foi mātua. Ia ngata foi leo a inga o mai māsani. Nia fiafi o tatou, ia i aso. Mua mua. Ia aso fiafi o te maitai nei. Ai whamoi molele. La o taravou. Tatou tu whātasi mata tatou pese lea. O mori o tatou lo whaanga. Ia tō uso. Ia por tau tua whine. Ia walo nā so fiafia. Momonga sa molia i talasanga Sada no whaka sila nei nanga Ale nei wakalau malanga kita le nei afia ki toi fua mai mania mania le sai sai e ola lo ko fua Taile sunga sai sai mo le avanoa yanga o avanoa o me mauanga sa mo lo tosi la pia a ungertina o te sau mai le nu le o ti avea au le lei e pei o le tamai sai nei wa vala au le atua le au le lei o le ala na lo sau o te moli mawina le mama tanga malisa Tolu tau sanga o tanifa ma poto ai ki avea. Le ai ma se ngā se. O se upu, o se tala. Al tamai tai nei. O la u taleni e whaile matou nuu. O te sui ula. O lo uto ngā se i wa atu le malu le atua. O le pula wha solo atua. O te sui wha solo poto matanifa. Ioi, wa uma nei le fuata sea. A o loo iai lo moso oi, o loo tui taptafa lo ufale. O te nofo ai le malu.
ia ua funga fo le maso o ilato ua faapena fo ona ou su'i faasoloa atanifa ma pitoa'e ia oe o la'u taleni ga e fai a ua latu nei tu'itu'i ne fale e oso maia ia lita pea ia tinā ma tamā i leai ama te talalita faapea mai e saui'i la e ama leai te ma'a e gā ke o se tamaita'i loto maulalo e loto alofa ae a o ina siva lita oka se siva aulelei poto e taualuga mea le matou te a faitausala o moli mau nga le o te moli mau atu ai ne tamaita'i ese le tausa'afia le matou mafutaga ia ne'i umi ai tele moli mau o lo'o fia autova'a mai ia manuia lau malaga lita maua sonofo mau le lagi manuia foi le ua ta'ita'i manuia le au faipese Malie manuia fa'amausili ma le falikua ua galo iā ta'ika ua tamatua ua valu sepulu tolu o tausaga ia e ma'eu le alofa le atua ia manuia fo'i tiavea soifua Mrs. Ya, holy. No. Talo falava Sophie. I was Lika's first best friend in Samoa. She was my maid of honor too. Lika, iro ua whenga loi oi. Pio winga to Sophia, ata. Ai kurika se imeris wa lua. Makere masangi wa ungaru ave fasing wa ngapoku. Ke e me ke au tem whainga maha lunch kas e reiro ngai kame. O whera kura I kaal malo longa mao malika. Pakau me ai. Baka longo alo siri ai loa. Ko whenga sau me Australia. Whaku purari mea o sau mamao me Australia e au ngai e maha ngai au Australia. E whe mai roa. Le si kia mai ngai o makua. O whe siri ai roa po o whea. E whe mai o kia vea uka. I was shocked because wa o ke sau fo I mai kia vea. O whasingo ai ro whale. She was like, I know your grandma. Ia, a solua ngā e kurika. E so kofi whai mā plan ma ki oi kia vea. Ia, malama las whaleile ku ole a onga. Ia mau kia vea. La kut sa mā matina, piki mā ua. I stay at their house like kasi le mā singa, mangu fo marika. Pa onga. Kai fik se furu mā kupe mai rea su ia tama. Ie umai rea sai kasi. Ki e ovare. E reke kai ai e whaangongoa. O kai whai ama TikTok i angar sawa tina ia mangu fo ilalu. Kua whaangalunga kau ngau hinga.
Ia po ingi ma ka po ngare wa e kudika re ma ngaya. Are au de le me o kong ku ia fa mai re ai re le ma ngaya. Selika. Orika e ore kaulanga kangi, Kirisimasi kangi, White Sunday kangi, New Year kangi. Isawa fa me, I wish my siblings was here. I was like, I'm your big sister now when Linga is away. Yeah, if I can see my mea, kai fai tina ya ma ua le ma aka so. Lika loves to dance. Pese. E wala au ko ama ua tama. Silika, kukui lalo leo. Yeah, ika lika, my lika. Dad, my name is Daviciniarita. I was like, Lika, yeah, lau pese muri there, I have no doubt that our friendship is unbreakable. Choosing you as my maid of honor, Lika, was the best decision I ever made in life. Thank you for everything you do for me and Tanifa, like Kiki. You're always there when I needed you. So you're wow. Hello, Davicini. Olea sa se ma fa sofa. Lelo fomo ele uma if I lay my vasa iotaba Malie, oh, noi mata, ileo malepo. So se me afangata, ole moe ae mapu, isinga. Dika mangiaro malanga. Say hi to my grandpa for me. Olo ingoa o Rosalina. She also like to see that was also my way. No maua maliko. Okay, ngeki ngai fare. Ya ma de au kai kurua o kwangange. Ore Malie e mamaftanga mo lika. O lika e leo se tene e tala noa. O lika o le loko mawalalo ia. Ese ama rua malika. Kusa we might look the same, but e kei loa le mai se senga I ma winga ma miu. O lika, she's a very good girl.
o le pele lea on mātou a inga. E pele fo ia o langa e toa tasi lavanga ia. E uina whaalonga kāri ka isi kaimi. E whai e ma whita uinga kong na poku i kia vea. Pa lika ina maha e lo kele lo whawhenga ngalo oi. E koa kasi lava oi tingai whako. You're never alone. Despite your siblings being away from you. We lived so far from each other. But ma ko lokoa o lei ia o e ma mama there. Yeah, that way you're still not alone. E ke alu ma le loko o mako i o te kako a inga. You will forever and always be my baby sister, Liko. Well, my maudo o te lei. I never find my sweet. Muka ua Lika. Ma shimako nisle o Fortino. Ese le whaalonga ka o whukingo ia sirika ri kai minga ngofu ai koi tino i ngei sa mo ma kua. Whaalonga ako e whai arana misa ka aso uma a whai le ngukua lea o le makua opa le whai kala. Ia, Lika, say, whai se tala si okay. My name is Tino. I miss you, Lika. Lika, as you can see, your family here, we all love you and we miss you so much. We can't change what happened, but I hope you go with a feeling more heart. There's nothing more in this world that we wanted for you, but just to be happy and successful in this life. But yeah, say tutu mama to I if I mako besi just for our sister here. Ia whamaluru aku o leoa. Wawena tau atu mato pese, a sei. Moli atolo moli maulea mo mua. Ia whamaluru atu. Ia. Swapa manu malo Yesu Keriso. O te ofa alofa, ma whatalofa atu. O sunga tai sauninga, pa pele. Prestene lauso, a Malie nei. Ka pea foi au whainga luenga pa ia le atua, e ka le si e fia, a inga ngalua, le matanga luenga malosi mai te veuta. Pa pea sa mo ma whaino poto poto, hawa le moli mawina le aso, a le mato tua fine, ia Daviciniarita Mauava.
Ia o au nei o Silimanai Kiri Matawha. Ia o au o le sialo a whamausili potasi. Ia ma whaliutu mau o grandchildren. O au ilo na tolu. Whamalulu atu o le mawhai ona awai nisi o mātou. A le la whaia o masui a mātou vaenga po mātou grandchildren. Ia longa lewa ai aku. E lo whangia le aso si mātou tōwhine. E umi fo il tatou aso. Ai lava au whai masui al mātou vaenga lea, al mātou grandchildren mai Australia. Ia ai le i whai mātou moli mau. O lo o moli mai alo whaanga. Your dearest Uncle Rita, Tula Snui, Vauli e Wha, Tapau, Malifalitua, Ia Elisabetta, Whamausili, your beautiful auntie, Laveao, Umi, your favorite uncle, Bill, Whaalata, Whamausili, Malifalitua, Ia Rebecca, ana ngata lea, o lo ainga atoa, mai Australia, ma New Zealand, both from your mum and dad's family. Everyone sends their love, and you will, and never will be forgotten in their hearts. Yeah, o se muli mau pupu mo si o tōwhine, o Rita. O Rita mahau, e ese el ma maftanga. O au fo isa sa ye fo le vai taimi sa fai au e pai masuia. Ale whanau sa fai au ma whanau le tausumtanga luenga le ia Rev Tanifa ma le whaletu ia poto. O au la sa whea ngai e tahusi si osi ma Kiliona ma Rosalina e ola titi. Ia o au la le ko angai e ave le aunga la awal taimi na o lo wala o lia sunga tausumtanga luenga whaletua. E whai ma missionary i Sydney, New South Wales. O Rita la sa pe lua ia pe tolu tausanga. Na tausi mai a Rita o tausi mai a i Fafo. O Rita sa tangata e anga malu pe wa umana sila fia le potopotonga. Au Rita, e eia na winga Malie e le ngalo ia mātou. Ape o le tausanga na mawai atu, il te sema, na usau e asito ina malumtua. O saula o i astene o Rita, e sau i aso vai aso i ona toi foi la i e te vea uta. Au Rita, amana o la semea, e sau nofo i ma wha pele au i lumato ina malumtua whai mai, e se lo au lelei, Kieran. E se mana i o lo ki nganga lengi o lo, ai lai pisa mai a ele au lelei ma i. Ai lai loa Lita, kusa le ka ma whai Rita o ke laku e whakau mai ma awenga i e whakawhau i o ia pia. O le vai aso nā le nau toi foi atu i Australia. Ngā vili mai Rita, whai mai, o kaz. E so tupe, o whea tua ia, o le alme tupi mana oe. Ai whea mai, i eino mea taua lea tupi mana oe, e te tano wha atau mai. E lei a tua le lui tū la, ai wa tū mai Rita i mai te awea uta. O lo fesili ia Rita, sau noa mai. O le ana mea le tupi mana oe. Kieran, can I go do my eyelashes in Abia? Balo wa mga ko fa peka ika ai se pili o le aonga po le a ala fia lu e faianga yanga maka i ole. Ai peila o winga ai o Rita, winga le she doesn't just look beautiful just for loku or anything. O lika e keu fa le yanga keunga every day. A sau nge Rita i asil ko ingam ko ai va nge yanga keunga peia lela alu o ki fanga ma you know, if Paua Winga Rita, you know, she wants to be the one that, you know, everyone will remember.
And Rita, as you can see, you are remembered, and you will always be remembered. Te ua umi le taimi, ai, o loo moli mai foi alofa anga, sumato tausimtanga luenga, ia Rev, ia kopo falfitu, ma le faltua ia falute falfitu. O Rita sa iai foi le mai taimi sa ngalue I a matou, sa tautua I le matanga luenga le atendi nong, I fafo I Melpone. Rita, the Dandenong Methodist youth, send their love, and we wish you a well-deserved spot in the heavens above, and we pray that you watch us, you watch over your beautiful parents, your family, and just know that you will never be forgotten. O Rita, o le pele o le mato fatu, I ainga uma e lua, ma le whalo lava, whaftai. Ia, o le taimi la lene, le la uso el mato pesi.
Ora, ua Daviciniarita. Au kele I loa o ngā ia o langa o ngā ia o ke auntie ai. I mean, Mika was my auntie. When I found out, I called her my P because she was younger than me. Mika, we were really close. If I almost o makua ia lina malika. Olika, she's like everyone has said, very soft. Lokoma walalo. Let's see for Imeyadika, she's very loud. Ole amiu balea. Nika, I have so many stories, but Oisi, no one needs to hear about them. I'll miss you. I love you so much. Manuia lo malanga. Hi, my name is Laura. I met Rita when I was 9. When I moved to Australia, she was my first best friend. I lived with her for about 4 years. Me and Rita wore the same clothes. My auntie Potter would buy us the same clothes.
we were never apart because we hated it. Until Rita moved to Samoa. I hadn't seen her in 3 years. But she still messaged me. I miss you, Rita. I love you. My dear Loma. Oh. Test. My name is Mickey. I'm 21 years old. Mikely. I've heard so many stories about Rita from several people. The one I know is from 2 different sides. Because some of you know Lika as the soft and quiet one. But, oi. Yeah, Lela. Yeah, sorry, yeah. Lela joy aku tears, so long. Lika had 2 sides of personality, where there was a side she would show to people she comes across, and one side that she was comfortable with. She was one of my big supporters. My kids, because I got 3 kids, 1 boy and 2 girls. When she spent years over years, she would always message me to tell me how proud she was of me, what kind of father I am. And I'm always grateful for Rita. She knows where my heart is. She knows how much I love her. But the one thing that she would always tell me after every end of conversation was to make sure I look after father. Just her dad. I love you, Rita, and I hope you rest in peace. Love. Good luck. Wait. Ia o te whaasalofa atu le tae sauninga. Ia ai mai se le paia mal mamalu o le mafia nei tu lao le tatou waso. Se loa o so paia mo so whainsa ia la nu atu pe ina e le o se masou leo ne isasu te ngangana ina bele malape o le launga le aunga nei. Ai ua o tu la i atu e whaia o masui o fionga te mai te tā.
O le Board of Education at St. Mary's College, yo sunga I whai a onga ma le a onga atoa. E whai e sina mo le mau pupu mo Sophia. O I lawa e o mai taimi nei. E le ima whai o na matu talia ina tulang o tupu. O lo winga o lau tala. Whai ngā taha no matu talia wa solan matu misa moa. Wa le upu moni. O le si matu misa moa le na matu ka moe moe le luasa sanga lumana ai wa atua i ona sau sanga i onu alu le misa moa. Matu o le su e mai po fele e sau e alu e se I wha aulu e alu le misa moa. Ia po le Miss Universe po. Wai sa le ia ia mon mau na umatu nei. O loo tutu watu lai lumanei ia o au o le pulea onga le aonga. O le mātou wases po I mau mai, ia se I whaisina tala mo te maita I aonga nei. O le 10 minute e mātou o mai whatoa mau o manasu e whai e se moli mau wai le ai ma te moli mau e loo mawhau pau. E whai ngā tāo na utaria ina, ia lana sola, ai le e se tala e whai mai. Peita e na o manasu lea, o ta tau mana ngā tau o na o tā ina se reference o Sophia e alu e le langi. O longa reference la lea mo loo manasu I le sungal whaatea inga malwhaitua a mai a. Ina tu ina atu lea ia se olua I la alu olua whaasoa. Pe alu mai ia alo na tusine e mai lea onga. Ia pe whaape nā ko e na tu e mo le mauwina ai. Lo na o langa whaalea oa onga I tu tonu o le kolisi o Sangata Maria. O na whaapea le lau toa lau wina le reference I le whaapea tānia. O na o le a onga. Yo le ngangana le nai whaonga ina I taimi umawa o onga. 26th of February 2025. Dear parents and family of Daviciniarita Sophia Conrad. This is the letter to certify that Sophia Conrad is a former pupil of St. Mary's College. She entered the college in 2022, enrolling in our Year 10, our Form 4 program. She successfully completed the Year 12 school examination and the National School Certificate Examination SASALAT in 2024. Prior to sitting the Samoa School Level Certificate Examination, Sophia was monitored and assessed accordingly by each of her respective teachers. She thoroughly completed the expected learning outcomes of every commerce subject that she studied for 3 consecutive years, showing her potential through her production of required projects and task sets. Sophia showed a positive attitude towards her study and was confident to seek the teacher's help when needed. She is competent and fluent in speaking English, reading and writing in the language. She performs well in both the inner school and the national SASALAT examinations. Having completed 4 years of secondary education at St. Mary's College in 2024, Sophia was awarded a living certificate with a recognition of distinction. Sophia participated well in the school extracurricular activities, showcasing her natural talents in the areas of acting, dancing, and sporting. She is a young lady of respect, humility, and honor. She listens well and would speak with confidence and sound judgment. She has a positive outlook of life and the personal efforts of other students in her class and in the school. I'm just telling you, everyone from year 9 all the way up to year 12 loves Sophia so much. She is a friend. She participated actively in all school activities and would often share constructive thoughts on subject matter when discussed during class meetings. We may miss her physical presence in the world, but we trust that Sophia's angelic qualities entitle her to join the angels in heaven. May she rest in peace. Love and prayers, St. Mary's College. Ia o se mol mau puku o lea o le naulanga. Ai o te mala au atu i le mawhaaloalo i le ainga whaiaonga.
Ia Malie tasua onga ia se isu mai tala mai au o faia onga pele ale Sophia. Ia se faisina tala pupu ia na usu ai le maso pese pupu fo iso atwaile fa malulu atu ila sunga fasenga inga mateta sauninga ole ha onga so luana vai inga le o mai ai o Sophia lo ia fo ele maso vai ngole St Mary's Sports Club e au vai fo Sophia male vasenga Sophia lo ia nei le NUS so le class of 2024 ia lo itua e tai luana i upo mo di mau ia mamai a pe yo al pai me pupu ia fa sai tele mo lo wa vanoa. Whaftai molo ua wanoa. Whatalo whatu le sungal whapea ngai ngā mara whaletua. Ia whapea fole mamalu le ainga Sophia. Yo lo wingoa. O Marcelina le mana o te saumai le uru moenga. O mea nei o whaia unga. O le matuate le yo le lato matawhai o i o langa o whanau. O whaia onga o te tautala tua au ia oa. Ia o tau te tanga i mai lo matua. O te matua i o uloa, o Sophia, o isi taime ti tiro mai a te o ia o aolo na grandmother. O aolo na tina. O aolo na auntie. O aolo na uso isi taime. O le moli mau o le au avatua o Sophia. I le ai ma se mea i le anga. Na o mea le leia. Patua ma whana le mama whatanga ma Sophia i le. Tausanga o mabai. E ui na uru whale atu i Sangata Maria le lua whelua lua. Ai o tele i whaia o ngai. Na mama sani le titilo mai, titilo atu. Ai ina wai ia ile ia form 6 o ina lana fatu ama fitawi ai ile mata upu leo le development studies. O Sophia o se talavou atamai. O se talavou alo. O se talavou o kase au lelei. O le telefo i olo usasi le mama whatanga ma Sophia. E moli mau le pasenga Sophia mai le tausanga o mawai. E eile si tamaitai e no ia. I don't think she's here. Catalina. Ila uwa aia Catalina ma Sophia. It's tu salelei. E au lelei uma. Umi o la fonga. E au lelei o la fonga. E o i la fika i tu sarele. O lo sasi la. I forever makes them up. A o wala au ia Catalina. O fa Sophia, where's your work? Miss, it's Katerina. Fatu ale le ia le. O i lo Sophia ma Katerina. Wala talata le term 4. Wa mata ona fai wi. O winga la ne yo Sophia e. E se le na fai lo mai e tia pe asi se la wala au. O Sophia e no foi le pito i luma. Pito ai luma le pasenga. O kasi attentive. Ina ua o whaango longo mai tua i moli mau. O se tangata i le tautala. Ai o te moli mau atia ia Sophia i le aonga. Le ai se taimi e nofo ai Sophia. She goes like that all the time. O le tamali i o na winga. A o fo i na whaasao i se mea se. My, oh, I'm so sorry. A whai fo i e waia taimi e. E matu ia ai i a winga o le whanau tono whale aong. Pe i ona o whaaso atu. I tama o le grandmother. O le tina, o le anti. E whapena umame te tupu. E iaia se tuli manu o le se taimi. E po e ai, e sau Sophia su e au whamai. O na whanto e se mai lea. O le winga na lo whai atu e tamali i o winga o Sophia. Ai se i wha wau lo utalai
I fōringa o Sophia e whaari mai pe a whai e se la wala au ia te ia. Tu whaapea ona lima. Whaapea mai lea. This is Sophia. This is Sophia. E ai te me tuai atu ai Sophia. Ona o le tausanga lea o le tasina o tiuti. A o tūla I lumo le varenda o le whale a onga. Mo uwa ai mai ua la atu Sophia. E tuai ai le whapea tuai so. Ia po le ase me tupu e mafu le tuai. No titilo tu le mo tau titilo po Catalina po Sophia. Tu foi whapea limo so. Miss, it's Sophia. Miss, it's Sophia. O winga na Sophia e se mana ia. Ina ua o whaalongo I le tala wa avatu. O le asonga fua na whaatastasi le aonga. O le tala mua le na tala noai. E leo se asonga fua fia. O se asonga fua o ka se whaanoa noa. Ma tauto e tala noai. I tūlelei. Ma mo'onga. Na tāpena e le nei alu. Le nei teni titi au le lei mō lono lumanai. O loo fo I manatu ia Sophia. Tasi le atangata e avea ma economist mō le lumanai o Samoa. Ona o taimi o vasenga I le development. E se le mamao lana tō whai le tilo me te tau o nā tinai. Tono Samoa. O le mea pole nai a lai ona. Ma whatia lo talotu. Vai ai a taimi ia. Me fo I o secrets ata maiti. E musu mai I mo'onga mo le lumanai. O ana pou. Ina ua pele pawa. Na wawei na momoi. No wawei ala la tu loa. I se taimi po le lua. Tu te sila fia. O le tangata mua no mai lo mapau pau Sophia. Ke ia wo tang. Ia whaamatala atu ia. I tasio sunga whai a unga. Whapena mai fo ia. I le misi. I le mai mau. I le ata mai o lo iai. Ai o lea o sola. Ai hui lea. O le pea lea li. Se whapetai ai mātua o Sophia. Ona o se alo. Le lei. Le mafua ona le lei. Ona o le tapu e mai o lona soifua. So tono lona ainga. O whapena ai fo iona o atu sangata Maria. Ma lausi usi ai. Ona o winga le lei. Sophia, I am very sorry for forever calling you Catalina. Even though we have a lot of laughs over it, I'm still saying I'm very sorry. May you rest in the loving arms of our Heavenly Father. Soifua. Su mai loa sunga whaia o ngā motato pese. Su mai loa I. Ui pa momoa. Ke wawi mai na whakani. Class of last year, 2024, can you join us? We do it together. Doctor, esse é comigo. Esse é com... There. Esse é com você. There.
E lua la matou pese whamalulu atua le sungani a ingo Sophia. So mo mai luma whaia o ngai mo tatou pese. O na muli ai leo pese ata mai tia onga. Eternal light, grant to her, O Lord, and let perpetual light shine upon her. May she rest in peace. May she rest in peace. Eternal light, grant to her, O Lord, and let perpetual light shine upon her. May she rest in peace. May she rest in peace. Mo lava fatalo fatui paia mele kalesia fape aingo. Oh, yeah. So today I created a song for Sophia. We've known each other for 3 years, and knowing Sophia, she's always this hype girl, always a beautiful smile. And when I heard this happen, it was very hard to believe that very hard, to be honest. I didn't want to believe it. But I guess it's just what it is. Just to let you know, Sophia was this amazing person. She was always a smart girl, very intelligent, and a very loyal friend. So after I sing my song that I created for Sophia only, we will sing another song for Sophia. So let me start off with, goes like this. You've been down and out for so long, confused and torn. You never once gave up hope for my soul. But now we are parted, but I wish I could see the pain that was in you, my dear Fia. Wish I could see you now. Wish I could hold you now. Your beautiful face and your smile. I know I'll see you again somehow. Happy that now you're at ease. You prayed for everyone, especially me. Though we will never meet, when he comes I know who I will greet. We love you so much, Sophia, and we're gonna sing Olea la au sule li olea o. La fai mai atu lol matu pokalama i le vi olea o ngai pele le loso Sophia. Martino ala
Ia umalo le mon maulea ia e la taulunga ai. Ia lausunga i le whawhengainga taitai o sauninga le neia so mole atu le whawtai i le mano o whapeona tuitu ina mai le malu o le ainga whanua noa ai mai se fo i wō mai masani ua mwhainta to au wai mai le neia fiafi avea ia lo leo e whai masui o le kalapu neti polo a sangata Malie e vai moso. E whai atu aisi na mātou whamtalanga pupuu. A wā fwai le mātou mawhtanga ma le tamaitai a Sophia. Ua whapea o na tātou iai le neia fiafi. E tolu lava ia ni vaenga ua o whilwhilia o te whaasoa atuai i le mātou mawhtanga ma Sophia. Mo le silafia, e tasi lava le season lea na mātou mafuta ai, e pupuu fo le mātou mawhtanga ma te maitai i a Sophia. Na amata ia le kalena neti polo a le kalapu. Usually e amata i a Apirila, le whaila amata. Ia na whanga solo ala i o po kalame a le kalapu. I le sa ili o na au, ma whaatulanga na au. O le vaenga mo te wha tawaina mo Sophia, o lona nau lea e ta alo i le neti polo i le kalapu o St. Mary's. Wa amata ia talonga, wa amata liki. Ia ai o atu loa mana wole i St. Mary's, a vaenga i o Mary o Shira. A vaenga la na watu sili atu ia coach. O le au lea e ta alo e Sophia, o le e reserve. La tau le whidinga lunga le au tele. O le ngoa la le au, o le mato au, o le manusina. O atu loa vaenga lea fasili coach. E le mato player le fia au mai. O whai atu iai. O le ale skill level le player o tō, ai sau le tali le au vaenga ia. O skills o tēno tifa. A ka ulor kenga o tifa i o tifa moana o le national team le ale au. Whai akulo iai. O, ia, se ia lai au mai alo kenga se kako ki kilo iai pe ongo ku i le tifa. A wha le tonu mai loa, o maminoi loa o lua i lalo, ai tū le teina o lua i lunga i mansina. Ia na luatu lola i o Sophia. Su atu lola na sunganga. Pai ia mato ta alonga. Fesili mai ia le avaenga na mori atu ia ifoia, ia Sophia. E ala coach sova ai. E mansina pea. Fai a koe loa. Ia le lope mansina watua mamawa ma le tifa lua teinena au mai. E tadi ia whai atu ia tā ofi la lua tēne i la kuwa ilo i kako au la kako a ngā i loa la i ai. O le committed i o Sophia i anga trainings i le netball. Tele lava o tole ninga al kalapu e whai le afiafi te imi le mānawa tua i mātou mātua. Ia mawhai ia kole ninga nei ia ale whanau. A o e tālonga lea so tōna ai loa e Sophia e pikinga ia i o i le whale taalo. Na musu atu la ia whapea, coach, a lava le kora mua muli. E maua o ke ka alo ai. Ua lava le, wa shua le kaungu o matkeni ngā o mākua, o lau kei lunga malai. So that, okay, e whailo koe sau next week. Kusa pe 1 minute. But that's the kind of person o lea na tatou whalongolongo i neia so i ona winga na.
E ese foi leanga Malie. A dropa quelonga ainga. I toleninga. E usually e uma pole tau fitu. Ai tau e Sophia. Pikia o pole a for fitu pole tau le valu. A wa a uma ia toleninga. Na wifa foi la ia mana wo ale i le aonga. So e alu whape nei te tonu malai. I o winga o te neti. O na winga na e whaangalonga tā i fo i te tonu mako kalapu. Ai mai se fo i le tonu le mato au. Nai loalo na nau e tele activities ar kalapu e whai le tausanga. Na tau loa le a fo ia. Le super four, le tournament ale kalapu. Na sa ili ni se sosoani. E wako officials whanga le kalapu. Na tuu mai le chat group a mato au. Mo mua tali atu ia Sophia. Tu watu lo ngoi lalo o te fia volunteer o te official. E anga luenga e watu awaenga e whatino. Masalo peto e lua vai aso ai tu e watu le message e Sophia. Sorry coach, ave ese mai lo ingoa ona o au o te e iai le conference le kalesia. O whai atu ai lola e iai. Alu whai sau fe awi o fono. Tatia mea ia. Na o i le ia te sema. Ta au foi le alo le tua le awi i Australia. Tu umai foi lunga le chat group. Tali foi ia Sophia. Tu watu lo ingoa ngā ai question mark. O whai ako lo iai. Sophia, o ka koule pupu o le kaimi e le mana o mia se question mark. Iai le teimi nei o au suenga nei te pole ai. Io e. Ia. Ame ese mai loalo question mark mai tali mai. Le ai e te lea wanoa. But o ia o te loelo na naunga fo e fia a wai lavai i activities ale kalapu. Awa not only e mawaila na mafutanga i ana wo, but e mawai fo i lewa noa e a wai fo o ia wha lautele lo na sila fia. I lana sports ua wha peona ia whirwhilia. Lo na lua o wainga o te whataua ai le mato mafutanga ma Sophia. O na winga whare tangata. Ia len tatou whaalolongo o mai fo e mole mau le so tele o tatou o isi o whapea o na mai a atu. O se tamaitai au lele. O se tamaitai winga tau sa fia fo i ona winga. O se tamaitai fo i ele fefe foi. Ele fefe tautala, but e tautala lava maleava. Ilo nofo ai i. Mo fai tau ile matua fo ile ilu mai i. O le pena le ia. Ile salamo e luas fulma tolu. E ese le mo'i o le whaupunga le ia. Ese ma le mo'i. O ia toa loto. O ia tau safia. O se te mititi fo'i e ese ma le whaaloalo. Ele mātou mafutanga, ele i iai se taimi na whaapea, na complain mai ei se laufali, po se playa foi, ile taalo masoa, pe ole, po se whamatalanga foi, e tali a mea ile ata, na saulola ia musu mai, coach, o le fia le kenge la le makua soa mai a uila. E uma le liki, o Sophia wa mato whaingoa ina, o le utility player. Nā luatu e GS, e tongi, e uma, wing D, GD, chike.
Wa ave solo Sophia, ona, ole whainga whina place, ole lele ole height. Toi vave na pupe, vave ia. E mo ia ia teimi e aluafa ia mea lefi mana o Sophia ia. Ia ai te leo teimi e whaalongo mai a mātou. Awa e whaia e lava, e le as whainga tā o le video tā vale Malie, mo moli oi Malie, awanga e koe sau pe whalong ka. But she's like that. She takes things as they come and then goes with it. Ole muli muli, whaftai. E whaftai mātua. Whaftai mātua i le tau, i le lua whatotua ina fo i or kalapu. Wa mafua ina mātou mafuta ma le awhiwhine i a Sophia. Whawhitai lo le lua whatotua ina i mātou. Tau tele loa mātou. Ai ua watul tau whatotuanga i a mātou. Mātou te take care ai lua alo. I teimi o tā longa i le ngata i aso o motolenginga. Ai whapea fo i aso o tā longa. Whamalu lua tu fo i pēr whapea wa yeise teimi ua tuai ma yeise o fie le whale. Ona oni i tolenginga poni tā longa. Ai ole nau te leo Sophia e umale like o nei tausanga ole awa Sophia. Not only as siampingi like i le tausanga, but also champion shield holders i le tausanga i le liki ne te polo. So e loni tamai achievements lena achieve i le nei tausanga i le auna iai ia Sophia. Ona lua whawhitai le atua. Whawhitai le atua i lana me alofa o Sophia. Whapena whamanuia atua i mātua. Ua mafua ai le mātua mawhitanga. Whawhitai le atua i ana me alofa e tele. Whapena whamanuia atua i a Sophia. Ua whapea fwoi ona whamanu tuwha mai ai i le to tele o tamaitai o le mātua kalapu. In her own way, she was able to share her blessings to all our players. Awa ele to tusa uma tatou me alofa. E tofu lava tatou ma tatou me alofa mai le atua. E ui in tatou whano noa ia i le maliu o Sophia i le nei aso. Ai o se whamanatu foi lea mo tatou. Ai mai se tatou le whanau. Ia maua lea wanoa e mawhai e foi ona whasoa. Ia maua lewa noa e mawhai e fōi ona talatala noa ina ia whapea ona maua e fōi le fsoswani. O le amisia au fōlinga au lelei. O lou ata ma lou wanga lelei. O le ato sa ili seisi utility player ale awale e reserve, o le awale manasina le ne tau sanga wale wa e aru. O le matou tatalo, ia maua sau no foanga mau i le langi. Ia manuia tele lau malanga Sophia, lo faanga, mai le awale manasina, ma le kalapu ale sangata Maria, kalapu ne tipolo sangata Maria. Lau sunga le faa, i le taitai o sauninga o le awha mai atu le matou moli mau. I le momoli mai o le matou fungala au. I ai whapea fo inai pese i e se lua. E wha mai atu ai le matou moli mau. Moli mai matou alofa anga. Mo le alo foi. Po se uso foi nisi o whanau. I le tmaitai a Sophia. St. Mary Sawia. Ileva matalo pai na
So we
Hello everyone. I'm standing before you to speak about how much of an amazing person our best friend was. Sophia came to St. Mary's in 2022. The moment I first saw her, I instantly knew we were going to be friends. Not only because she was beautiful, but because her smile was enough to show her inner beauty, and I was not wrong. We clicked instantly, and for 3 years of our friendship, it felt like we've known each other forever. She was the sister I never had. She was the laughter to all the unfunny jokes that I've told, and a support to all the decisions I've made. Everyone that knows Sophia knows how proud of a person she was. She was the biggest hype person to those around her, even those that were strangers. She had an impact on those that surrounded her, and I'm living proof of that. Thank you so much, Fia. Thank you for being the light everyone needed in their life, and bringing out our smiles even through tough times. Thank you for your unconditional love that is an example of how God loves. You have brought nothing but your warm smile and peaceful presence onto the table. And oh God, how I wish I could see and feel that one more time. I could talk about her for hours, but I know many more people would love to share their amazing relationship and experiences with Sophia. But let us remember that today is not for grief, but celebration of our beloved Sophia spreading her wings in heaven. I know there will forever be so much difference without Sophia, but I would like to believe that we all won't have any more nightmares as we have an angel looking out for us now. We will forever miss the friendship I had with you and all of us here. All the times we laughed, cried, and gossiped together. We miss you, Fia. Normally, I'm not the type of person to be patient, but I'll wait eternity just to see you again. We love you, my girl, always and forever. Greetings to you all. My name is Shira JJ, and I am one of Sophia's best friends. Today, I want to honor the beautiful bond I shared with my precious best friend, Daviciniarita Sophia Conrad. Honestly, I don't even know where to begin, because words can hardly capture how much she meant to me and how close we were. She wasn't just my best friend. She was like a sister to me. She was such an amazing, caring, and loving person. Oh, how I wish things were different. I miss her smile. I miss your smile, your laugh, and everything about you, Fia. I miss my best friend. I miss my sister. We met in 2022 in college, and the first thing I said to her was, "No, leave him on, it's okay." She had her lash extensions on, and she was trying to take them off because we weren't allowed. There were so many memories I want to share, and so many things I want to talk about, but I don't have all day.
Every moment with you was so precious that I wish I could have spent more time with you. Our friendship was so special, unique, and no one else could ever understand it. We had so many things we planned to do together, so many dreams we were going to chase, and now we can't. And that makes me so sad. All those years we spent together felt like I had known you my whole life. You were always my go-to person. And now I feel so lost without you. Not a single day goes by where I don't ache with the longing to hear your voice, or feel your presence. I miss you more than I could ever put into words, my beautiful angel. You were so full of life, and you were loved by so many. The pain of losing you is unbearable. The world feels so much emptier without you in it. I will miss you every second of every day, and my heart will always carry you with me. The memories we shared and created will stay with me, tucked in my heart forever. You'll never be forgotten. Thank you for everything, Fia. I love and miss you so much. Always and forever, us. Manuya lumalanga. Mo'onga sa molia itala sanga sa no a ole nei uavala au ina oe sa ua leo leo musue po ia tumaletani mana tua ai ua bala awina ne oele tupu ile langi o lau penina o oela upele tasi musue po ia tumaletangi mana tua aingalo fatali ua bala awina ne oele tupu ile langi o lau penina o oela upele tasi o lau penina o oela upele tasi. Ya, maropa tai. Matango fia le ya fi. Ono le rofa malanga leo le tua masala o fa
So, se upu mo le nei pia. Uli ropu la e sa ongo ngai mea. Mo lo men na mali wai. A mo ri mabule foi esea. Esea. A to mo ri mau. E tu pusa foi mal mo ri mau foi fia. A fena tupu me whapea. Wau tō mon mau, leo foi a sa o tō. Ma tō nei le ma futa foi mo teine. Pau meu, o como talo le ripo dale, ese era o tapenanga la mai. O le ale meu kupu. O tele a upu i la ngona mal matang fie. Ori ka mai tai nei. Wai po le ale le lei pe tangata e a se sele le pai unga fai. E leo ngā. A o le nei e fia. Wha tupu ai le tua o tō fina ngalo mo tō mori mau. Se ia whai loa mai ai. E pū le ale a tua le tangata. E sila fia le tua mea uma. O pūla le lo whitawina nei le. Wa o mātou loa a whai le ptia lo mātou whale ptanga whalau langi. Wa te mātou le whale mai le tua le whale le whai e lima. E whaavavau i le langi. Whaftai mo le mau. Whaftai mo le mau. O mo le mau ia wa Krishna Polari incident. A leo whai a. Tā tia le tua. A eise sao le leo to mai tai nei tonto mo mawina, whaftai i ia le li. Whai le nā matatou, o lo soi fua matatou wola pia. Ai pawal wha manato le whai au, tere la le pito lea au o mori mau, tatou whai le nā mo tatou. Ai pawal wha manato le apostolo Paulo le whai mai upu mua le tusira Paulo, mai Paulo. Au wā ua mātou i loa, au wā ua mātou loa a whai le petia lo mātou whale laulangi, whale ptanga whale laulangi, lo iai le mātou whale whai le tua. O lono winga o tā ua mai nai le apostolo. Tā tia mea lana, raso i fua le tua. Belpsi le la onga sa le metisi po si fia le tua mea uma whai mai di tani, ioe, si fia le tua mea malava, o mara tinato o loti tangata, upo foi mga luenga o malava, le nā, le tua le nā. A fe mai le apostolo, le a mata upo le apostolo, a wā ua mātou i loa. Lono winga, o lo tale no le apostolo, a wā ua, o la mare mautinoa tangata. A whai ua o la mare mautinoa, lau e loa mea, tale noa a ngā i le rumana. O le fale le iai, o le fale a pitanga whale laulangi. O le upu le whale a pitanga ia e a whasa mua voi, o e whapetania a vuonga o le tent. O le lea, le kauka kou whale ie, whapena. O le whale na, me ia tu o, me i whea, me si ita, ai pala. Eri kei me whala ai, ma lea o ngā. O le tosa i fwere o le si whale ie, e nonofu ai. Ale fale le fe mai ai apostolo. Awa ua mātou lolo no vinga, ua iai le maukinoa, e iai le fale tua iai, le fale lea tātou te iai. O le fale apitanga whale laulangi o oe, maa, o le tino lo tātou iai, e te me umai. E la mea len tātou oe le fale mai, alan tātou oe fale mai, o tātou mamai. E te me tātou te whale tonu ai le tātou whalongona, tātou te sairi fo ai tau la sea. O le nuinga o whale apitanga e ai le teime o mai. O le oti e leo le mutaanga. O le oti. E le upo le masani ia tangata whātau. E trade in. E te le lai whaloro. Whatawali. Mānei ana. Matai tenga. Waloro la whatawali o le mai o e mai o. A wala le whaloro. E trade in. E awe tonga mai le stavali.
I lunga ki tunga inga ma tau ma mea. O le trade in. Le la fe mai mo maua le apostolo Paulo. O le oti e le o le muta anga. A o le trade in. Pe sui iai. O le ono winga e tala noa le sui inga. E tala noa le fale lea sa e iai. O le tino lea. Sui le fale no fai le tua. O le ola na whaavau. Mul mauna le apostolo. Ai sea. Pe mai le apostolo. Aua ua ma tui loa. O le ono winga o tala noa le apostolo. O mea mautinoa nei. Ai sea. E uma le fale lalo langi. O le fale pitanga iai oe maa. O le fale ati. Fale no pau le tua taununga le ola e whaavau. Bele na leifa mai le apostolo Paulo. Au wā ua mātou i loa, mātua i sea. O aina walawina le apostolo Paulo. O Jesu Keriso. O lona maliu, ma lona toi tū manu malo. Na e ta pena mai ei le apostolo, o na langona. Ta pena ai le rumanai. A soifua ma ola pea, e uma. But death is not an end. O le trade in nga, i le ola po. Le fale no fai e le tua. O le tonu unga na i le ola e whaavau. Ni ti ola a tele upu le nefia. E le aila e lewa uloa e le fete e na i tato upu. E le fete e na i o tato moli mau. Moli mau alo sila le tua, sila fia le tua me uma. Fai le na maoi. Fai le na maa. De soi fua mo tātou bola. Tātou te awa i le fua. Leo fe mei la apostolo. Wā u mautu i loa. O lono winga. Ua fai male mautino alo tātou bola. E au no. E tau tua mau ona. Ai tau no ulawa i le fua. O le vi inga. Ua sau nia leo koi peso Malie.
Porque para um lugar e meio eu para. Amém. Tatou losu fale ainga i le fia. Ia fai masuio ainga na lua. Misunga le fia ainga ma le faltua. Mātou te toi whātalo whātu whawhelo i pa ia maurunga le tātou sauninga. Iau na tūlanga whālupe le au whainga loinga stofi. Whātalo whātu i tanga loinga mai tia mea. Whabea fōling tanga loinga i Malie. Ai mise o tu foi bai au le tātou nuu. O e ufuafa i mai moli mawina le asone. Mātou whawhelo i whapitoa i le aonga. O le au ne pōla te maitai o rita. Ia, ua utou tau mai, whaafitai tele. Pai se tātou tala muli muli. E se hoi lea nganga o le ne e fiafi. E le ngata i utou moli mau, a utou o te ufungala au ma utou pale ma mena au mai. Moli atul mātou whaafitai. A le bala o naua i le pōl kalame le ngana tu whatu. E umanei loa na bature o te maitai i le tūlea. Whai e pesenga nane, a le bala watu ma le whaloalo. Ia, o lea ua tātou mapu ma i le whali e lea. Lea sa tā ua ne launga ri whiau. Whale apitanga lea e pala. Ia ae, o lea ua tā pena le whali mo tātou runga. A le whali lea tātou te tū muri atu iai. Whai se whamala stino. Toi whai se tātou tala muni muri. I lo ua nganga whalolo tele. Tamai, ole
o se tu